ingdeng 33 Ronghang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan kimrak ponbom tanglo. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Hongkram rongsopi along ingdeng 33 Ronghang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan kimrak ponbom tanglo. Ahok, Bharat adet along penang an akhei atum do, laso angbong pen Karbi akhei ta isi akhei lo. Akaprek kaprek akhei atum ason amethang methang alun lam tomo jutang jubat nim rokom kedo asonsi Karbi akhei ta isi methang ajutang alam alun tomo pen danglok nim rokom kedo isi ingthimlim akhei lo. Lasonsi aningkanvang sitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talondunbomsi aningkan ningkan padambomlo. Lasonsi pining an ke ingdeng 33 arta an nangle tanglo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponta. Lasi mesen me-et pen labangso ingdeng 33 Ronghang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pura havar tin ason thakthaksi Ronghang havar along sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33 katalon ponji aphan kimrak ponbomsi chesik chedang ponbomlo. Lapen bangso Rongkhang ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along kadokave terang 12 aterang an do lapen la terang 12 sitame kachetongdunpet pen alir acham kipidunji aphansi chesik chedangbomlo puta Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje amaiphu Rondhiram Kro pen lamthe nangpacheklangdun. Kardom, nelitum Rongkhang havar amei pen pini an sitame nelitum pu kimrang ponbom pen dak 70% bak hisabe nelitum kekim kerang pen chenglo, kadokave sik kedang an abangke angdeng lelo sitame dolang. 30% ke nelitum dak kechunche angdeng theklonglang. Tame un-an nelitum ladak Tirikam amei, nelitum havar amei pen chingki chingvai ponbomlo, lasi un-an ke kapamesenji aphan mate alon kapadoji aphan abang nelitum bor-i ponbomlo. Tangte labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Rongkhang havar along ke terang ko-an si do lapen terang ko-an chetong meme? Nelitum terang along tiri along kachihumri dam ateng pulo tangte terang 12 he nelitum along, terang 12 do, terang 12 ta vang-etji pusi pining abangke alanglitum terang along meiphu lapen kongchun abang atum nelitum aphan nangchechakdun lapen alanglitum non sitame cheseke bomlo. Seke bomlo, lasi alanglitum vangvekpo pusi nelitum aphan nangchechakdun. Komantu pen komantu ansi ladak labangso katalon pon, kecheng pon pen kejut ponji? Nelitum la Chiti niphai 30 pen phre niphai 3 ansi pajut ponpo. Asapso nelitum ladak Dihin amu asapso katura dochet ajoinesi nelitum Tiripi amei pen nelitum aphan labangso 28 tarik pen mate niphai 28 pen, 29 pen alanglitum talon pon nangji mate pangcheng pon nangji pu nangpulo sitame nelitum un-edetlo, Tiripi amei atum pen chingki chethan thusi nelitum niphai 30 pen niphai 3 ansi pajut pon-ikpo labangso non ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke. Tangte aningkanvang pen pining ma asapso alir alon abang kacheprek lapuson de mate aningkanvang ateng tong talon ponji ma? Nelitum chesik ponlo, aningkanvang pen pining paprek chaji pu abang nelitum chesik chedang ponlo he. Tame ahokpet alam abangke la Dihin amu pen amatsi kasiksak dokok sisi nelitum Rongkhang along abangke hedi. Lasi akachetu pusitame dak akimi lang amat komchet mate dorechet he. Lasi bidi sore chethan rap ari abang ta nelitum ladak komchet mate dorechet asonsi chetheklong sitame alanglitum aphan nelitum la kachopha lo pen papale pen nelitum chingki chethanlo, alanglitum ta labangso katalon ahut abangke alanglitum ta ladak alir alon nangpidunpo lapen nangchetongdunpo pusi nangchechakdunlo bidi sar sore sar atum ta. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, NE Karbi Live.